Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. Yahuingkum ne namai keramkeu zie 12, tingkum kum 2024, rimai tingchu gu kedei ringka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze, naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suge Election Commissionme ne hoarding benai poster kateleume leine ze petâu nangbe chi poster ge kaising ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane Election Commissionme taige misongga ze complaint wang lube changge Election Commissionme ne action ze lu gai de lei. Zai chingkau lau dizai nane hoarding benai poster chunage election ziegene chaiki kedi kedibe ge kahedabe ramme ge ze, chaugumme gu party ne zai chaugumme ne kateleube kau mibe ze, chimakbe ziegene poster benai hoarding ge kateleube zi zai pe gu dukan zi ze rausing gai ra hangge rang gai de lei. Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne sa ze, tingting ka Jawaharlal Nehru ne UNSC gu members tew gai lak ze China kedeime du support ze tew gai kau lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ne sa ze, chibe ting ge i ne Prime Minister tabam pung zai Prime Minister tew kau leu nane chipau ting ge China kedeime du support tew mak ge UNSC ge members chang ze bam gai dezaine Indiaram kedeime zai anui gume citizensme hangge pelane kantube ze ngau gu lei ze Foreign Minister ne sa de lei. America kedeime kau mina hangkat ne Indiaram kedei gu capital Delhi event bambe ge wang lu ze sa ze anui Indiaram kedei wangbe zane Indiaram kedeime je lecture pei ra hangge wang mak lei. Kagene Indiaram kedei gene misongga ze pemi hungbe mepuime peume ketei gai makbe ketei ra ngau zai tewlia ra ngaubeibe ziegene mâ kahechichibe ramme ketei ra hangge Indiaram kedei wang wang lei ze pa ne sa de lei. Henai kum ge Lok Sabha election zai MP election hanggene BJP, Bharatiya Janata Partyme bau ne Arunachal Pradesh state ge BJP party gu manifesto ze chige lupat gai de lei ze sa lei. Zai chige BJP gu manifesto Arunachal Pradesh hangge teleu gaibe ge ze nokri 25,000 sone du kieme hangge pei gu lei ze acheu zai chirunmak ze anui helangtewbe ge teitatewbe LPG gas cylinder ze du kechak rangkâng 400, 400 ne pei gu lei ze sa lei. Zai chirunmak ze Samman Nidhi Sahayata Yojana chibe Arunachal Pradesh state ge peting ketiebe gene tewtat ze bambe kechak rangkâng 4,000, 4,000 pei ze bambe du ze tei ntua gai lu ze kechak rangkâng 9,000, 9,000 pei ra hangge penui ne chibe manifesto ge ze raukeu gai de lei ze kacheu de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du remand ngau rabe lam ge Indiaram kedei ge hetu rambe ki dilangbe ki Supreme Court gene du support ze ngau mak zai Delhi ge Aam Aadmi Partyme bau ne kelone ze pe gu samram rabe lam ge du Supreme Courtme ne lun mak de lei ze sa lei. Zai Supreme Court ge CJI judge ne sa ze penui taige email tew kelone ze tew ra hangge rang gai zai email tew gaibe chang dezaine peting nai mipui pehî ze pi gu lei ze Supreme Courtme ne du Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze remand lam ge ze lun mak ta de lei ze sa lei. Indiaram kedei taige bambe kedei Nepal kedei ge chunage Hindu Rashtra, Hindu Nation kie ze kakeleube ze chudai ze lamui de lei ze sa lei. Nepal kedei gu capital Kathmandu gu herungpui ge Hindume ramme ne Hindu Nation zai Hindu Rashtra kie ze mina kekieme ne wang herua gai lu ze protest tew ze lamui lei ze sa zai penui ne sa ze politics leaderme ramme cooperation tew lei ze sa lei. Zai penui ne Hindu Nation pei nchi gai ra hangge ki si kai kadai de lei ze kacheu lei. Orissa State ge SSB sipaime ramme ne penui pum ge teitu raw gai ze bamme du ze kelone ze luto ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai chirunmak ze DCP ne du sa ze aigumbe sipai pung lu zai peram pezat mengeu tew ze peram pezat mengua ngua lu ze aigumbe tew ra hangge pakezei zai mi kang ngambe de lei ze cheu zai penui pum ge teitu raw gai ze bamme du ze hezie 15 ne lungki ge tewtuâ kam ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Kedeirei ge kelak yilangbe peu Elon Musk Indiaram kedei mâti mak ze tebeitew wang ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai pa tebeitew wang dezaine Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du du hedau tau gu lei ze cheu zai chibe Tesla company manufacturing lam ge du keke ze mpau ra hangge nnum gai lei ze sa zai pa Indiaram kedei tebeitew wang rabe zene namai keu keram keu zie 22 aigumbe ting ge Indiaram kedei tebeitew wang ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai Elon Musk benai Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi lona ne hedau gai lu de lei ze cheu zai namai lut ge wang gai dai dezaine pakechumbe keke ze ngau hedau gu de lei ze sa lei. Kedeirei ge dilangbe airline company ruage ze chunane Indigo companyme du pakechumbe ge lamui de lei ze sa lei. Zai Indigo companyme gu market cap zene pelane 1.47 lakhs crore lei ze cheu ze Indigo companyme ne Southwest Airline du du pechai sau gai lu ze pe peirei pe gu market cap ze ntu hang di de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election vote tu ra hangge pehî ze mâti ta de lei. Zai chibe suage Kolkata High Courtme ne West Bengal State ge TMC gu leaders zai TMC party ge besuitewbe pui Mamata Banerjee gu governmentme du ze Sandeshkhali ge kakeleube pat pe lam ge ze CBIme ne kemat ra hangge rang gai de lei ze Kolkata High Courtme ne Mamata Banerjee gu governmentme du ze rangchi chiak ze rang gai kakdai de lei ze sa lei. Kedeirei ge mâchi kemeume scientistme ne sa ze mpeumi chu sone du mpuimi chu mi nchei mi mpua ge kanrabe herarit ze wangchi zai ran kantew gu lei ze sa lei. Pelam zane mpuimi â ne pregnancy zai penui dum di zai UTI hangge du risk kau lei ze sa zai kedeirei ge chunage pelane aibe mi nchei mi mpua herarit gene crore 85 sone du kieme hereu ze lamui lei ze sa lei. Zai aibe mi nchei mi mpua kanrabe herarit ze diabetes herarit gene double peranchi ku lei ze sa lei. Zimai ge Haryana State ge school bus accident tewbe gene henapoine mina hang serukme penui keringbe ze ga gai zai mina hang 20 sone du kieme kahezam de lei. Zai chige bus accident tewbe ze zimai hegî gu zieme mâ ngka gane chî nchi mak ze bam da kane leuse du chunane chibe bus accident tewbe ze bus driver ze tewsak meneu zai hezausak meneu lu ze gari ze kakerei ku lei ze sa lei. Zai chibe bus gari ka'nchibe gu speed zene 120 tat ti ku lei ze cheu zai chige school gu staff ze du driverpeu tewsak kameneu ku lei bechi ku lei ze sa lei. Zai chige school bus accident tewbe ze private school gu bus lei ze cheu zai chige accident tew rabe suage keluame ramme ne du bus chu ze tew nsau gai ku lei ze sa kane leuse du bus driver ze sau mak ze nchi kesang ze patbe gene bus ze accident tew ra hangge chang di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene haimena aibe school bus runne mak lei kagene tewsak meneu lu gari teibe nang hang runne mak ze nang taige chume hang du risk kakesangbe kau lei. Chibe ziegene tewsak meneu lu ze gari tei mak ra hangge aigene haimena ze kiam gai zai haimena ze chitau gai kakdai de lei. Mai keramkeu zi 12 rimai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne leurau ze zieme mâ ngka ze tewchi mak ze bam se du pie gai ze bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.